A nes I penderfynu troi rownd wrth i'r cerddoriaeth ddechrau, a weles hi, fy wraig i fod, fy mhriodferch, yn cerdded lawr y ail. A doedd ddim yn teimlo'n embarrassed i dweud, fe nes I llefen. Llefen. Yn onest, cafodd fy ngalon I symud, I ysbrydoli. A mae priodasau yn neud hynny, nid just I chi os chi'n gael I priod, ond i'r waistion, i'r guests. Chi gael I dal yn y foment, yn y hyd, yn y magic, yn y cariad. A weithiau mae cenedlaethoedd y cyfan yn gallu profi hyn hefyd mewn priodas wrong crowd. Na I ddim sôn am royal weddings fan hyn. Sorry. Ond mae yna rhywbeth amdano priodas a cariad sy'n gallu just dal ni yn ei ngalon. A ni'n mynd I meddwl amdano hwnna bore yma. Falle o'ch chi wedi gweld y 2 darlleniad, o'ch chi wedi gweld y link? Hebread 1 a wedyn Salm 45 pam, achos oedd y Salm wedi cael ei quoto yn Hebread 1. Nawr, Hebread 1 jyst yn gloi. Nawr ni jyst rhedeg trwyddo fe I gweld beth o'n I wedi dysgu yn y darlleniad. Mae'n darn wych yn dweud. Mae'r un sydd wedi pregethu yma yn y llythyr Hebread, mae wedi bod yn dysgu ni bod angen mwy na angylion. Be sy'n angen? Mae angen angor. Angor yn y nef. A beth fi'n trial dangos I ni wythnos hyn yw dylsyn ni dod i'n angor ni yn y nef at yr Iesu. Yr un sydd yn proffwyd, yn offeiriad a heddi yn brenin. A yn Hebread 1, mae'n dangos ni o'r Hen Testament y quotations yma I gyd, adnod 5, bod Iesu yw y mab y brenin. A felly adnod 6, dylsyn ni addoli fe, a mae'r addoliad yma adnod 8 am byth. Pam? Achos mae'r mab, y brenin, wedi yn ei ysgyniad mynd i'r nefoedd. Ond mwy na ni, adnod 13, mae'n sôn am y dyfodol. Dywedodd Duw wrth yr angel erioed, eistedd yma yn y sedd anrhydedd, nes I mi wneud I di elynion blygu fel stôl tu orffwys dy draed arni. Hynny yw, mae Iesu wedi mynd i'r nefoedd. Ni'n gwybod bod e'n gweithio. Ni'n gwybod bod e'n gweddio droson ni, dangos y gwaed droson ni, paratoi lle droson ni, pregethu I ni teimlo, ni cyd ymdeimlo gyda ni, ond hefyd, mae Iesu yn aros ac yn paratoi am dyfodiad arall, am yr ail dyfodiad. Mae'n mynd I dod yn ôl. A mae popeth, gyd o hwnna yn y Hen Testament. Gyd o fe yn y Hen Testament. So, awn ni nôl i'r Hen Testament, Salm 45, nawn ni edrych fyna, a ni'n mynd I cerdded trwyddo'r Salm. Adnod wrth adnod, including y llinell cyflwyniad ar y dechrau. Mae'n diddorol y fe. Beth mae'n gweud? Wel, mae I arweinydd cerdd, dylsyn ni canu hwn. Mae'n masgil. Not a clue. Look it up yourself. Beth yw enwau? Y liliau. Fi'n credu jyst rhywbeth hardd yw hwnna. Mae gan feibion cora. Mae Christopher Ash yn galw feibion cora the poet laureates of Israel. Nhw oedd yn sgwennu'r geiriau yma. A beth yw e? Wel, mae'n can serch. Mae'n can cariad. Mae'n can mwyn priodas. A felly, yn y adnod gynta, mae'r un sydd wedi sgwennu yn sôn amdano beth mae'n gweud. Mae'n gweud bod mae calonau wedi cael ei symud gan thema o gariad, thema o priodas. Mae wedi cael ei ysbrydoli. Nawr, ble dath y teimlad yma? Ble oedd e wedi dod o? Wel, fi'n credu os mae wedi cael ei ysbrydoli, mae wedi dod o'r ysbryd. Hynny yw, dyma un o'r proffwydydd yn yr Hen Testament am yr ysbryd glân wedi symud. Chi'n cofio yn y pregaeth gyntaf, o'n i'n edrych ar Pedr yn gweud? Oedd ysbryd Iesu yn symud nhw. Dangos nhw beth oedd Iesu mynd I wneud. A fi'n credu fan hyn, mae 'na gwers pwysig i ni yng Nghymru a i'r eglwys
dylsyn ni bod yn eglwys sydd yn creu pethau dan ysbrydoliaeth yr ysbryd glân. Mae'n gret i canu hen amynau, mae'n gret i canu caneuon newydd, ond mae'n mor bwysig pryd ni'n creu unrhyw beth, mae'n dod mas o'r calon o di'r ysbryd glân symud ni. Chi'n gallu teimlo'r wahaniaeth. Mae yna rhywbeth arbennig bod ni'n gallu creu pethau mor dda. A felly, mae wedi cael ei eneinio am ysbrydoli a beth mae'n amdano, wel, y priodas yma. Nawr, pwy yw'r un sy'n cael ei priodi? Wel, mae'n brenin. Ni'n gwybod mae'n gweud yn adnod 1. Dwi am adrodd maddoniaeth i'r brenin. So, dyma ni fan hyn, mae yna priodas, y brenin sy'n cael ei priodi. Pwy ydy'r brenin? Wel, mae dadlau wahanol. Lot o pobl yn gweud Solomon. I bod yn onest, it's a close bet, achos gath bod 700 o priodasau wahanol. So it could have been. So mae hwnna'n meddwl, os taw Solomon yw'r dyn sy'n priodi, pwy ydy'r priod ferch? Wel, mae hwnna'n rili galed i gwybod. Achos it could be one of 700. Ni ddim rili wir yn gwybod, so na i ddim trafod unrhyw amser meddwl amdano hwnna. Achos beth mae Hebread yn dysgu ni? Mae'n cael ei dangos yn Hebread 1. Pwy ni'n sôn amdano? Yr Iesu. Pwy bynnag yw'r brenin yma, fe oedd Mesaia, yr eneiniog yn yr Hen Testament, ond fe oedd yn brenin Duw a felly yn llun yn paratoi y ffordd i'r un oedd yn dod, yr Iesu, y wir Mesaia, y wir brenin, mab Duw. A felly mae'n edrych mlaen i Iesu. A felly bore yma, pryd o'n i'n paratoi y cyfres yma a meddwl am Iesu, proffwyd, o ffeiriad a brenin, nes i penderfynu i edrych ar Iesu y brenin fel Iesu y brenin sydd yn priodfab, y priodfab brenin. So mae'n ongl eitha unique. Ond fi'n credu mae hwnna'n help mawr i ni meddwl am Iesu fel y brenin. Mae rai yn gweud bod y salm yma fel salm caniad Solomon. Mae'n eitha, intimate. Os ni'n gwybod taw y salm amdano Iesu fel y priod fab, dyma cwestiwn i chi, oedden ni'n gwybod pwy yw y priod ferch? Os rhywun yn gwybod yr ansep? Ni. Effesiaid 5. Os mae hwn yn sôn am Iesu fel priod fab, wel yr eglwys yw'r priod ferch. A felly wrth darllen y salm yma, i ni'n mynd i gynta edrych ar Iesu y priodfab brenin sydd wedi rhoi ei hun drosom ni fewn efengil fawr hael, ond yn ail yn edrych arno ni fel priodferch Crist yn hardd a'i gwisgo ac yn ffyddlon i un. A wedyn yn trydydd, os mae gyda fi amser, edrych ar sut i crio tyrd eto ar glwydd Iesu. Ni wedi sôn wythnos hyn am Iesu gweud tyrd yn agos. Ond beth amdano ni gweud tyrd eto ar glwydd Iesu. So dyna ble ni'n mynd, okay? So mae ydych chi Salm 45, ni'n mynd i cerdded trwyddo hwn nawr. Mae hwn yn mynd i bod yn tymed bach o Cornhill sermon, os chi'n deall beth fi'n meddwl. Okay? So, verse by verse, chi'n barod? Okay. Falle gawn ni amser am cacen a coffi ar ôl hwn, fi ddim yn siŵr. Ond, pwynt cynta, Iesu yw'r priodfad brenin sydd wedi rhoi ei hun drosom mewn efengil hael. Adnodau 2 i 9. So yn adnod 1, mae'n sôn amdano beth mae'n neud, a wedyn yn yr ail adnod, mae'n troi at y brenin, mae'n troi at yr un sy'n mynd i gael ei priodi, a mae'n dechrau disgrifio fe. Ti ydy'r dyn mwyaf golygus sy'n bod. Fi'n cofio nhw gweud hwnna amdano fi. Nath nhw byth gweud hwnna amdano fi. Ond mae'n brenin ardderchog. Mae'n golygus. Mae'n hardd. Nawr, pryd ni'n meddwl am yr Iesu fel un sy'n ardderchog, golygus a hardd, dyn ni ddim yn meddwl yn allanol. I ni ddim yn just yn edrych ar wedd yn unig.
Nawr te, chi gyd blwyddyn hyn yn meddwl am Basil o Caesarea, ydych chi? Ni gyd yn cofio Nicaea, Basil o Caesarea. Pryd mae fe'n edrych ar y salma, mae fe'n gweud bod y salm yn edrych ar Iesu fel dyn a fel Duw. A dyma beth mae'n gweud pryd mae'n sôn am Iesu yn bod yn ardderchog golygus a hardd. Dyma beth mae Basil o Caesarea yn gweud. He's focusing on his divinity. He is not celebrating a worldly beauty. Ydy Basil yn iawn? Wel, fi'n credu bydd Isaiah yn cytuno gyda fe. Ni gyd yn gwybod Isaiah 53, adnodau 2 i 3. Dyma beth mae Isaiah yn gweud am yr Iesu. Wrth i fod dyfu o flaen, doedd e ddim mwy na brigyn, neu reiddyn mewn tir sych. O ran ei olwg, doedd dim yn ei denu i edrych arno. Dim oedd yn ei wneud yn arbennig o ddeniadol. Chi'n gweld beth mae Isaiah yn gweud? Oedd Iesu yn edrych fel ti a fi. Oedd pobl ddim yn dilyn Iesu achos oedd e'n edrych yn wahanol, ond oedd pobl yn dilyn Iesu achos oedd nhw'n gweld rhywbeth wahanol ynddo Iesu. Ar y tu fewn. A mae hwnna'n bwysig. Ond hefyd, mae'n holl bwysig i meddwl, pryd ni'n sôn am yr Iesu yn un sy'n prydferth, y gorau, ydyn ni ddim yn meddwl am y tu fas, ond eto, ni yn meddwl am Iesu y dyn. Ond mewn ffordd hollol wahanol i'r byd. Chi'n gweld, yn y byd, mae rhywun prydferth yn unblemished, yn perffaith. Pryd oedd Iesu yn mwyaf hardd yn y cnawd? Chi'n gwybod pryd? Ar y groes. Ar y groes, dyna ble oedd Iesu, ar y groes, yn ei chywilydd, ei humiliation, dyna pryd oedd Iesu yn mwyaf hardd. Chi'n gwybod, wrth gweld Iesu ar y groes, a ni'n canu fe trwy'r amser, ydyn ni, edrych ar Iesu ar y groes. Dyma ni gweld Iesu fel rhodd, mewn gras, mewn cariad. Ac os ni'n Gristnogion, ni wedi edrych ar Iesu ar y groes, a ni wedi dal llygad Iesu, a mae wedi edrych arno ni, a rhoi ei gariad i ni. Mae Iesu yn hardd. Ond mae'n diddorol fan hyn, pryd mae'r salm yn sôn am y harddwch hyn, y peth gynta mae'r salmydd yn sôn amdano ydy ei geiriau. Hanner ffordd adnod 2, mae'n gweud hyn, mae eiriau môr garedig. Mae'n diddorol, yn dweud. Meddwl am brenin, a peth gynta chi'n meddwl amdano yw beth mae'n dweud. Wel, dwi ddim eisiau bod yn gwleidyddol, I've already misstepped with the royal wedding. So fi ddim eisiau bod yn political bore yma, okay? Ond ni'n desperate i gael wleidyddion, i gael presidents sydd yn gweud y pethau iawn. Ond bydd dda i mynd, fi'n cofio hen dyddi, fi'n mynd bod yn old man nawr. Fi'n cofio hen dyddiau. Pryd o'n nhw'n meddwl amdano beth o'n nhw'n mynd i dweud. O'n nhw ddim yn gweud y gwir, ond o'n nhw'n meddwl amdano fe. Ni'n desperate. So, yn lle bod yn gwleidyddol, na i'n meddwl am hen president. Chi'n cofio George Bush Jr. Oedd George Bush Jr. oedd ffordd gyda fe, gyda gyrau. Hyd yn oed, chi'n gallu prynu llyfr o Bushisms. Dyma rai Bushisms. Fi'n dwlu ar hwn. President George W. Bush. Our enemies are innovative and resourceful, and so are we. They never stop thinking about new ways to harm our country and our people, and neither do we. Allai darllen rein trwy'r bore. Un arall. The vast majority of our imports come outside the country. A wedyn, y ffefryt fi, I stand by all the misstatements that I've made. Fi'n cofio oedd adeg, eto fi mor hen, fi'n cofio adeg, o'n i'n gwylio cyfres The West Wing. Os fans o The West Wing, a y West Wing oedd e'n greit yn Prydain, ond yn America, oedd pobl yn gwylio rhaglen y West Wing yn edrych ar y President America ffug, made up, a enw y President oedd Jed Bartlett.
Yn y diwedd, nath nhw creu Facebook page i trial gael pobl i pleidgleisio dros Jed Bartlett. Oedd e ddim yn go iawn yn real, just achos y ffordd oedd e'n siarad. Ni'n desperate ydyn ni am rywun sydd yn brenin, sydd gyda gyd y grym a pŵer. Ni'n desperate i gael un sydd yn gweud y pethau iawn. A ffrindiau yn Iesu, mae ganddon ni proffwyd sydd yn brenin, sydd yn gweud y pethau iawn, ar yr amser iawn. Mae Efengil Luc yn gweud hyn, Luc 4:22. Mae'n gweud hyn, roedd pawb yn dweud pethau da amdano Iesu ac yn rhyfeddu at y pethau gwych roedd e'n dweud. Ond nid mab Joseph ydy hwn, meddai nhw. Oedd pobl yn gwrando ar geiriau Iesu a meddwl, waw, jyst 2 enghraifft o geiriau Iesu. Chi'n cofio Iesu? Oedd e wedi cael dydd galed, oedd yr haul mas. Oedd e jyst eisiau cael rhywbeth i ifed a bita. A nath e cwrdd â graig o Samaria. A oedd e'n diddorol, graig o Samaria, cweto, ddim eisiau gweld neb. Ddim eisiau clywed geiriau barnadol pobl wahanol, geiriau gas. A nath Iesu cwrdd â hi. A nath Iesu gweithodd hi popeth oedd hi wedi wneud. Chi'n meddwl am hynna? Os chi trial cwato o pobl, achos amdano pethau sydd wedi digwydd, a wedyn mae rhywun yn dod yn gweud, fi'n gwybod popeth amdano chi. Fel bych chi'n timlo? Byddai'n timlo'n condemned. Ond nath hi ddim. Nath hi timlo Iesu'r offeiriad, yn cyd ymdeimlo, yn dod gyda gras. Hyd yn oed, y ffordd oedd Iesu yn siarad i wraig yma o Samaria, chi'n gwybod beth nath hi? Nath hi redeg nôl gytre, i canol i ble oedd gyd y pobl oedd hi trial cwato o gweud, dewch i ffindo a gweld y dyn yma, oedd hi'n gwybod popeth amdano hi. Te wedi clywed geiriau fe. Pam? Achos mae Iesu wastod yn gweud, tyrd, dewch. Dyma ni y brenin sydd byth yn edrych ar unrhyw un yn y byd yma a gweud, sdim lle i ti. Ti rhy wael. Ti wedi ffili. Mae Iesu y brenin gyda'r geiriau orau wastod yn gweud, tyrd. Tyrd yn ôl. Tyrd eto. Tyrd yn agos. Chi'n cofio Martha? Martha yn y gegin. Mair yn y stafell ffrynt. Iesu wedi dod mewn. Martha wedi penderfynu. Wedi wneud cacen i Iesu. A wedyn Mair, the lazy one, the favourite child, just yn eistedd wrth traed ar Iesu. Martha wedyn, yn y gegin, bangor pots and pans. Gweitha Mair i dod i helpu fi. Beth nath Iesu dweud? Fi'n dwlu ar hwn. Nath e just galw enw hi. Martha, Martha. A wedyn nath e edrych mewn i calon hi. A gweud, Martha, Martha, rwy ti'n poeni. Rwy ti'n poeni. A roi wahoddiad iddi. Ffrindiau, beth bynnag i ni'n mynd trwyddo. Mae gyda ni brenin yn y nefoedd sydd yn siarad y geiriau go iawn. Dros y blwyddyn diwetha, gweithio fi teimlo bod pobl yn y ffrynt yn swnio fel mae popeth yn sorted. Di bywyd fi ddim yn sorted. A dros y blwyddyn diwetha, gathon ni blwyddyn mwy o galed byth. A fi'n gofio bob bore, mynd i'r glythyr, sgwyd arglwydd, just siarad. Nes i just darllen y salmau. Salm y dydd, a psalm a day keeps the doctor away na. A psalm a day keeps the Lord close. Pob dydd, gair bach, a gair iawn. Mae dyn ni brenin sydd yn caru ni. A dyw e ddim just yn siarad. Mae hwn yn gret. Mae pobl yn gallu siarad, mae pobl yn gallu gweud y pethau iawn, ond fan hyn, mae dyn ni un sydd gyda power, sydd gyda grym i wneud rhywbeth. Fel o'n i'n gweld ddo, fel arch o ffeiriad, mae'n gallu cyd ymdeimlo, a mae'n gallu rhoi help i ni, gallu rhoi gras i ni.
A mae Iesu fel brenin yn gallu gweud y pethau iawn, a mae'n gallu neud y pethau iawn. A wedyn yn adnodau 3 i 5, ni'n gweld Iesu y ryfelwr. Y ryfelwr. Nawr beth mae hwn amdano? Dyma llun diddorol, yn dwe? Dyn ni ddim rili yn hoffi'r syniad o Iesu fel brenin sydd yn ryfelwr. Beth mae hwnna'n neud? Ydy Iesu yn y nefoedd yn chwilio am ryfel, yn syrchedig am waed. Fe fyna yw ei Iesu? Wel na, edrychwch ar y ffordd mae'n mynd i ryfel. Adnod 4. Dangos dy fawredd, dos allan i ennill buddugoliaeth. Buddugoliaeth. Marchoga dros y gwir a dros cyfiawnder. Beth am gael reolwr y byd i jyst edrych ar y 2 peth na. Gwirionedd a cyfiawnder. Mae dyn ni brenin, a mae'n brenin sydd yn meddwl am y gwir a gwirionedd. Mae un sydd yn buddugoliaethus. I raddau, yn Psalm 45, mae'r salmydd yn dangos i ni bod Iesu y Mesaia ydy'r Mesaia o Psalm 1 a 2. Chi'n gweld hwnna? So mae Psalm 1 yn sôn am yr un sydd wedi cael ei bendithio achos mae'n myfyrio ar y gair pob dydd. Ac yn y bôn, y prif person ydy hwnna yw'r Mesaia y gair. Ond wedyn, yn yr ail salm, mae'n sôn am y brenin sydd yn buddugoliaethus dros popeth. A felly ieithus dros popeth. Iesu yw'r un sydd yn cyflawni hwnna. Wythnos hyn fi wedi bod yn stryglan yn Cymraeg, so gawn ni tîm bach o Lladin. Pam na? Christus Victor. It does what it says on the tin, fe? Christus Victor, Christ our Victor. Dyma rhywbeth dylsyn ni fel eglwys cofio mwy amdano. Pryd nath Iesu marw ar y groes, mae Paul yn gweithio ni yn Colosiaid, nath e'n marw ar y groes a oedd e'n buddigol. I nearly got there then. Buddigol. Nath e ennill popeth. A dyma ni yn Crist ni. Wedyn mae yna disgrifiadau eraill, adnod 6, chi'n gweld beth mae'n neud? Mae'n frenin ar orsedd am byth. Mae byth yn mynd i gael ei pleidleisio mas. Mae byth yn mynd i marw. Mae ar ei orsedd. A wedyn mae'n mynd i teirnasu mewn ffordd sydd yn deg. Hwna'n gret, ydw e? Dyna beth ni'n edrych am. Pobl sy'n teirnasu mewn ffordd sydd yn teg. A wedyn adnod 7. Mae'n caru peth sy'n iawn a cysau drygioni. Ffrindiau, mae gyda ni brenin sy'n hollol wahanol i pob brenin arall yn y byd. Mae hi wastad yn neud y peth iawn. Chi'n gweld, mae'n dod, mae eisiau ryfel, ond mae ryfel yn erbyn pechod. Mae ryfel yn erbyn pobl sydd ddim yn gweud y gwir, sydd ddim yn gyfiawn. O'ch chi'n hoffi Basil o Caesarea? Beth amdano teimlo bach o Chrysostom? Da iawn, fe. Dyma beth mae Chrysostom yn gweud. Who is peaceful and warlike together? Who drips with myrrh and is armed to the teeth? Na ffordd dda o sgwennu, fe. Pwy sydd? Iesu, ein brenin. So, dyma ble mae Iesu, adnod 8 wedyn, yn dangos y ffordd mae'n gwisgo, bod yn edrych ac arogli mor dda. A wedyn mae'n mynd mlaen. A mae'n mynd i dangos mwy amdano ni. Ond mae'n rhaid i ni gael tîm bach o Spurgeon. Dwi ddim wedi quote o Spurgeon wythnos hyn o gwbl. A mae Spurgeon yn edrych ar adnod 8. A dyma beth mae Spurgeon yn gweud. He, Jesus, is delightful to every sense. To the eye most fair, to the ear most gracious, to the spiritual nostril most sweet. Dyma cwestiwn i chi. Ydych chi wedi profi hwnna? Ydych chi gwir yn meddwl bod Iesu yn hardd? Ydych chi wir wedi profi? Fel mewn priodas, gweld pobl, ydych chi gweld yr Iesu
A mynd, mae rhaid i ni fel Cristnogion cofio hyn. Bod yr Iesu, dyw e ddim just yn y nefoedd, mae wedi anfon yr ysbryd. A felly i ni yn yr Iesu, yn yr ysbryd, i ni gyda fe, a ni'n gallu trwyddo llygaid ffydd gweld yr Iesu. Clywed a'i lais. A wedyn mae'r salmydd yn troi oddi ar Iesu a edrych ar y priodferch frenhinol. Chi'n gweld e yn adnod 9, ni'n mynd mlaen nawr. Mae tywysogau ymhlith dy waistion ac mae dy briodferch yn sefyll wrth dy ochr yn gwisgo trysau o air coeth offer. Ble mae'r priodferch? Wrth ei law dde. A rydym ni yn briodferch frenhinol fel yr eglwys, wedi ei huno, yn teyrnasu gyda ef. Ydych chi'n credu dyna pi ni? Mae rai Cristnogion yn mynd yn teimlo bach, ni ddim wir yn siŵr. Allai sôn amdano'r eglwys, ac os i fi'n rhan o'r eglwys, allai sôn amdano fi fel priodferch yr Iesu. Yr un mae'n caru. Wel, yn ail, ni'n gweld fan hyn sut i ymateb i Iesu. Yn ymateb, rydym ni'n briodferch Crist wedi gwisgo'n prydferth ac yn dairgar i un. Mae adnod 10 yn gweud beth dylsyn ni'n neud. Beth mae'n rhaid i'n neud. Achos mae'r un sy'n sgwennu, mae wedi gweud beth mae'n neud, adnod 1. Wedyn mae'n troi ar y brenin a disgrifio'r brenin. A wedyn nawr yn adnod 10, mae'n troi at y priodferch. A felly mae'n troi ato ni a mae'n gweud clyw. Grando'n astyd. Mae rhaid i ni clywed ac i grando'n astyd. Ti'n gwybod beth mae rhaid wneud? Fi'n mynd yn hen nawr. So fi'n dechrau colli clyw. So os fi eisiau grando'n astyd, mae rhaid i fi mynd yn agos. Come closer. A dyma beth mae Iesu yn gofyn i'n wneud. Tyrd yn agos. Tyrd i clywed yn lais i. A beth mae'n gweud dylsyn ni fod? Dylsyn ni fod yn dairngar i un. Adnod 10. Gadael pethau tu ôl. Gadael a glynu. Leave and cleave. Mae rhaid i ni roi popeth i Iesu. Chi'n gweld, pryd ych chi'n dod i adnabod yr Iesu, a pryd ych chi'n gweld yr Iesu, yr un sydd yn hardd, yr un sydd yn goriwch popeth arall, chi'n gwybod beth chi'n dechrau wneud? Chi'n dechrau newid. Chi'n gwybod fel teenagers, boys. Mae yna blwyddyn ble chi'n gweud i'r boys, mae rhaid i chi gael cawod. Na, mwy na unwaith wythnos. Mae rhaid i chi gael cawod. A wedyn beth maen nhw'n cael yn Nadolig? Links wrth pawb. Get the hint. Mae rhaid i chi gael cawod. A mae'n rhyw fath o battle pob diwrnod. A wedyn, un dydd, maen nhw'n gael cawod 3 gwaith y dydd. Maen nhw'n prynu links. A ti'n meddwl beth sydd wedi digwydd? Chi'n gwybod beth sydd wedi digwydd? Maen nhw wedi cwrdd â merch. A unwaith maen nhw'n cwrdd â merch, maen nhw'n cael cawod pob dydd. Yn naturiol, eisiau newid. A ffrindiau, wrth i ni cwrdd â'r Iesu, wrth i yr ysbryd glân gweithio tu fewn i ni eisiau newid. Chi'n gwybod y ffordd gorau o tyfu yn y ffydd i bod mwy fel Iesu? Chi'n gwybod y ffordd gorau? Just gweld mwy o Iesu. Y mwy chi'n weld o'r Iesu, y mwy chi eisiau bod fel Iesu. Beth oedd Rachel wedi sôn amdano? Family resemblance. Eisiau gael? Wel, os chi'n eisiau gael family resemblance, mae rhaid i chi gwario amser gyda'r teulu. Mae'n diddorol ydw chi'n gweld pobl gweithio sydd wedi priod. A dros y blynyddoedd, maen nhw'n dechrau edrych fel ei gilydd. Maen nhw'n gwisgo'r un cagwls a y ffordd maen nhw'n werthyn, maen nhw'n neud e. A hyd yn oed yn teuluoedd, fel ni'n gweud, mae dyn ni teulu a ni wedi mabwysiadu, a gweithio yn teulu ble mae rhywun wedi mabwysiadu, dyw pobl ffili gweld. Ffili gweld pam, a maen nhw'n gweud, mae'n edrych fel ti. Wel, fel mae'n edrych, wel, achos y mannerisms, y ffordd maen nhw'n siarad. Y mwy maen nhw'n gweld y mwy maen nhw'n byw tu fewn o fe, y mwy maen nhw fel chi.
Un o'r pethau fi'n cysau y mwyaf yw gweld rhywbeth a ni ro'r plant a meddwl, o na, that's just like me. O na. Gweithiau nawr fi'n mynd yn hen, fi'n clywed yn un gweud pethau a meddwl, that's what my dad said to me. Ffrindiau, wrth ni aros gyda'r Iesu, gweld yr Iesu, bydd ni mwy fel yr Iesu. A mae adnod 11 yn radical. A dyma unig controversial point fi eisiau gwneud. Adnod 11, okay? Radical, controversial. Gad i'r brenin gael ei hudo gan dy harddwch. Be sy'n digwydd? Mae'r brenin yn gweld y priodferch a mae'n cael ei hudo gan y ffordd mae'n edrych. Nawr te. Controversial. Fi'n credu yng Nghymru, ni wedi gorwneud rhan o diwinyddiaeth. Ni wedi gorwneud y syniad o llwch y llawr. Ni wedi gorwneud y syniad o all my good works are filthy rags. Nawr fi yn credu bod fi'n llwch y llawr. Fi yn credu all my works are filthy rags. Ond eto, come on. Os mae'r arglwydd wedi rhoi ei mab, a mae Iesu wedi marw drosom ni, a mae'r ysbryd glân yn byw tu fewn i fi, a fi wedi cael ei rhoi yn dillad yr Iesu, cyfiawnder y Iesu. Os i fi'n dilyn yr Iesu, yn nerth mae rhaid bod e'n wenu ar hwnna. Mae'n rhaid bod e'n mwynhau hwnna. Fi'n credu ni'n meddwl am Iesu fel y Great High Barrister. Eisiau achub ni, ond dim wir yn lico ni. Ffrindiau, ni jyst wedi gyd fi'n siŵr bod yn darllen y report yma, The Quiet Revival. Eglwysi yn mynd mas, rhannu'r efengel, pobl yn dod mewn, Cristnogion yn neud wahaniaeth yn y byd. Nid yw'r arglwydd yn mwynhau hwnna? Nid yw'r arglwydd yn edrych lawr ar hwnna? A hudo gan y harddwch? Ffrindiau, mae rhaid i ni gael tymed bach o recalibration. Mae Iesu wir yn caru ni. Mae Iesu yn edrych arno ni, a dyw e ddim jyst yn mynd, fi ffili credu fi wedi achub nhw. What a waste of space. Mae'n edrych ar popeth yn meddwl, waw. Mae'r efengel mor dda. Mae'n teimlo'n controversial. Mae'n teimlo fel bod e ddim yn wir. Ond o'n Iesu, mae yn wir. So, dewch mewn, grandewch. Mae rhaid i ni bod yn tairngad i un, byw dros y fe. Mae fe yn joio gweld e. Ond wedyn, mae rhaid i ni cofio, y reswm i ni'n gallu wneud hwn yw achos ni wedi cael cyfiawnder yn rhaiddiol ni allwn ni haeddu. Dyna'r peth. Adnod 13, chi'n gweld fan hyn, mae'r dywysoges yn anhygoel o hardd a'i gwisg briodas wedi brodio gyda gwaith a'r manwl. Chi'n gweld pam mae hi'n mor hardd? A'i gwisg. Chi'n gweld beth sy'n digwydd i ni fel Cristnogion? Ar y groes oedd yr exchange mowr. Nath yr un oedd yn byth wedi pechu, dod yn pechod. Fel oedd e'n cymryd jacket pechod fi, a dod i fe arno ei hunan ar y groes. Ac wrth i'r tad gweld y mab ar y groes, oedd e'n gweld jacket, oedd e'n gweld pechod fi, a hunaniaeth i wedi pechu yn erbyn Duw. Ond, fel oedd Iesu wedi byw. Oedd Iesu wedi byw yn perffaith. Oedd jacket, oedd dillad Iesu yn cyfiawn. A felly ar y groes, nath e ddim just cymryd pwy o ni, pechod ni, ond ar y groes, nath e roi i ni cyfiawnder fe. Dyna'r exchange mawr. Mae'n amazing, ynddo fe? Mae fel chwarae ffwtbol
i Llanelli. Sori, Llanelli. A wedyn gael cyfle i ware i Lerpwl. Tîm go iawn. A chi'n gael y Cris, chi'n dod i'r player. Ian Rush, ydy Ian Rush still yn ware i Lerpwl? I'm in another generation. A roi y t-shirt Llanelli chi, sori Llanelli, chi yw pechod bod yma. A wedyn rhoi t-shirt Lerpwl i chi. Cyfiawn. Mae'r swap wedi digwydd. A felly pryd mae Iesu yn edrych arno ni, yn sylfaenol mae'n edrych arno ni trwyddo Iesu, yr ffeiriad. A mae hwnna'n meddwl bod hyd yn oed wedyn y pethau i ni'n neud, achos maen nhw mewn cyfiawnder Iesu, mae'n mwynhau gweld nhw. Ffrindiau, fi eisiau chi cofio wythnos hyn, bod yr Iesu yn gallu cael ei hudo gan dy harddwch. Wel, ni'n dod i'r diwedd, beth mae rhaid i ni gweld? Wel, trydydd nes i gweud, mae rhaid i ni edrych ar yr ail dyfodiad. Chi'n gweld, dyma'r problem. Fi'n stryglo. Fi'n pechu. Fi'n gwybod bod fi'n un gyda'r arglwydd. Fi'n gwybod bod yr ysbryd glân yn byw ynddo fi. Fi'n gwybod mae gyda fi cyfiawnder Iesu. Fi'n gwybod bod fi yn rhan o'r priodfer. Mae'n grêt, mae'n wych, ond fi'n stryglo. Fi'n pechu, mae pobl yn pechu yn erbyn ni. Gweithiau, dwi jyst eisiau ildio, roi lan, roi'r cwbl, jyst a gweud stuff it. Chi byth yn teimlo fel gweud stuff it? Dyna pam mae rhaid ni cofio, mae yna rhywbeth hyd yn oed yn well yn dod. Os ych chi'n meddwl bod wythnos hyn yn dda, mae beth sy'n dod yn well. Chi'n gweld, mae rhaid ni hefyd cofio bod na dydd priodas arall yn dod. Ni wedi dod yn un gyda'r arglwydd, ond eto mae yna mwy. A felly trydydd yn ôl, gadewch i ni grio tyrd eto arglwydd Iesu. Fel mae datguddiad yn sôn amdano fe, datguddiad 21 adnod 2, dyma beth mae datguddiad yn gweud. Dyma fi'n gweld y ddinas sanctaidd, y Jerusalem newydd yn dod i lawr oddi wrth Dduw yn y nefoedd, roedd yn edrych fel merch ifanc wedi ei gwisgo'n hardd ar gyfer ei phriodas. A tro hyn, wrth i gael ei gwisgo yn cyfiawnder Crist, bydd pob pechod yn cael ei cymryd bant. Bydd pob strygl yn cael ei cymryd bant. Bydd ni'n perffaith. Mae'n wych yn dweud, datguddiad 19. Mae datguddiad 19 yn gweud mae diwrnod priodas yr oen wedi cyrraedd ac mae'r ferch sydd i'w briodi wedi gwneud ei hun yn barod, mae hi wedi gael gwisg priodas o ddefnydd hardd, disglair a glân. Ffrindiau, mae rhaid ni edrych mlaen i'r dydd yna. Os ych chi'n stryglo nawr, mae'r arglwydd gyda chi, mae'r arglwydd caru chi. Ond eto, os chi yn stryglo, mae yna dydd yn dod, a bydd ni ddim yn stryglo. Mae'n dydd gret. Ffrindiau, fi eisiau gadael chi gyda 2 gweddi. 2 gweddi o'r ardal yma. Dyma cwestiwn i chi, pryd nath diwygiad 1904 dechrau? 1904 revival. Mae yna lot o syniadau wahanol. Y 2 mwyaf poblogaidd. Mae rai yn gweud, fi'n credu o dda Tudur yn gweud hwn, but I could be misquoting him. Mae rai yn gweud bod y diwygiad wedi dechrau yn Cai Newydd. Wrth gwrs, Cai Newydd, a pwy sy'n cofio beth ddigwyddodd yn Cai Newydd? Ferch ifanc o enw Flori Evans. A nath Flori Evans gweddio, I love the Lord Jesus Christ with all my heart. Fi'n caru'r arglwydd a'n holl galon. Mae rai yn gweud dyna ble oedd y diwygiad wedi dechrau. Dyna rili beth ni eisiau ni gweud. I ni fel Cristnogion gallu gweud gyda Flori Evans, dwi'n caru'r arglwydd gyda'n holl galon. Ond wedyn, nath y gweddi na, a'r grŵp o pobl ifanc na yn Cai Newydd, dechrau rhywbeth ble wnaeth wythnos ar ôl falle, draw yn Blaen Anerch. Blaen Anerch oedd cyfarfod a oedd boi ifanc o Llwchwr na.
Evan Roberts. Chi'n gallu mynd nawr, eistedd ar yr un piw. A beth nath Evan Roberts gwyddio? Lord bend me, plyg fi. Bod yn ifydd un, gwrando, plyg fi. Fi'n credu wythnos hyn, fi eisiau gadael chi gyda'r dau gweddi na. A gofyn y cwestiwn i chi, p'un un i chi eisiau gweddio heddi? I rai o'n i heddi, ni jyst eisiau gweddio arglwydd, dwi'n caru di gyda holl calon. Dyna gweddi wych ynddo. Falle chi eisiau gweddio arglwydd, dwi eisiau caru ti gyda fy holl galon. Dwi eisiau adnabod ti fel proffwyd o ffeiriad a brenin. Os ych chi'n gofyn, mae'n rhoi. Os chi'n gofyn am yr ysbryd glân, mae Iesu'n gweud, mae wastad yn rhoi yr ysbryd glân. A falle mae rai yn ni bod yma, i ni eisiau gweddio plyg fi. Fi eisiau newid. Fi eisiau stopo rhywbeth, dechrau rhywbeth newydd, bod mwy fel Iesu. Plyg fi. Fri'n ni'n cael amser o tawel wrth i'r band dod nôl lan. A jyst i ni dod tu flaen yr arglwydd, edrych ar calonnau'n hunan a gweud, pa gweddi ydy'r gweddi i fi? Ni mewn y treiongl nawr, Cai Newydd, Blaen Anerch, Llangrannog. Dyma dydd ni. Arglwydd, dwi'n caru ti gyda'n holl calglwydd, plyg fi. Nawn ni dod wrth flaen a gofyn i Duw am y gweddi.